Ағбандағы чурт хонии техникумында «Чиит профессионаллар» телекей чемпионадының региондағы чардығы апарылча. Пу чоннар аразындағы чӧрімнің ӧӧн пӧгіні — пӧзік устығ тоғысчы профессиялар кирек полчатханын кӧзіт пирерге. Мында хазна паза ӱгредіг пірігістерінің кізілері тоғазып, тоғыстаң палғалыстығ иң ӧӧн паза ағырсымнығ сурығларны ӱсірчелер. Опытнаң алысчалар, наа нимелерге ӱгренчелер. Пу кӱн ӱс аймах пӧліктің пірсінде ағастаң тоғынчатхан устарға ӱгренчеткен чииттер марығласханнар. Олар Саяногорсктағы политехникумның паза Ағбандағы политехнический колледжтің, ідӧк мындағы чурт хонии техникумының студенттері. Марығ араласчыларына 3 кӱн аразына ағас раманы тимнеп саларға кирек. Тоғысчы специальностьтарға ӱгренчеткен улус полған ла постың профессиязын махтапча. Ол санда тимір хамыстырҷаң устарға студент тузында даа ахча тоғынып алар оңдай табылча. Профессия мағат, мин сварщикке ӱгренчем. Ниме, анаң вот первый курс соонаң парғам тоғысха, ам даа тоғынчам, и ол профессия мағаа иптіг мағат полыс пирген. Ахчалығ тоғыс, калымный, ол прай чирде кирек. И ниме, ол прай мне водопровод, анда ниме, сантехникада прай ол кирек. Анаң чо, ол тоғысты мин тоже, минің аның ӱчӱн ал полғаннар, ниме, анда всякие детальлер машинаға варить идерге, ам, итчелер меге, ниме, прай варить итсем. Чемпионатта ідӧк чурт хониинда тоғынҷаң чииттер араласханнар. Студенттерге марығ тузында суғ паза чылығ пирер оңдайларның проектін тимнирге киректелген. Анаң аны 3 кӱн ирткен марығ соонда сын оңдайда хайди тоғынчатханын кӧзіт пирерлер. Тимір хабыстырҷаң устар чииттерге посты хынған тоғысты таап аларға хығырчалар. Сварщик тоғыс всегда ол востребован, и ниме, ам же наа технологиялар пасчалар, и ниме, анда более, ниме, хайди, мағат сварщиктер киректер, со стажем, и ниме, хайди тирге-де. Ол сварка тоже сидік, анда аргоновая сварка, газовая сварка, ол прай ниме сидік тоғыс. И это тоже востребовано, ахчалығ тоғыс тоже. Ниме. Ол чоон предприятиелерде кирек ол сварщик тоғыс. Анда вагоннар, анда прай ниме идерге кирек. Пӱӱл «Чиит профессионаллар» телекей чемпионады Казаньда иртер. Анда 80 азыра хазна аралазар. Пістің региондағы чардыхты утып алған кізі піріктірілген марығда аралазар. Анаң сығара чоннар аразындағы чемпионатта посты сынирға оңдай пирілер.